Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n iawn. Heddiw dwi'n mynd I gyflwyno golygwyr ar gyfer rhaglenni ar yr cyfrifiadur. Dwi'n yn defnyddio Windows 7 gyda 2.99 gigabit o gof fynediad habnam defnyddiadwy ac hefyd gyda'r fath o gefndrefn 32 bit gefndrefn weithrededd. Mae'r Vim sydd wedi ei bodoli ers degawdau. Dyn nhw wedi ei defnyddio VI neu FAI ac hefyd Vim sydd wedi ei dyblygwyd oddi wrth FAI ers y canrif diwethaf ac mae'n dal un o'r gorau golygwyr oherwydd y cyflymder o'r rhaglenni sydd y dablygwr yn gallu dod o hyd ati hi trwy'r gorchmynion sydd ar gael yn yr rhyngwyneb. Felly yn y fideo hwn, dwi'n mynd I dangos sut I ysodi y golygwyr hwn ar fy nghyfrifiadur. Yn gyntaf, mae'n angen I mynd i'r wefan sef vim.org. Mae'r wefan hon yn llawn o wybodaeth ar gyfer yr dechreuwr. Ac hefyd, mae'n cymuned sydd wedi ei datblygu ers degawdau. Os ydych chi'n dysgwr dechreuedig yn y feddalwedd hon, dwi'n eich argymellu I archwilio o gwmpas y wefan hon. Enghraifft, os ydych chi'n mynd i'r ynglyn at Vim, mae'r dudalen hon yn dangos. Mae'r dudalen hon ynglyn at y gymuned. Mae'r dudalen hon ynglyn at y newyddion diweddaraf. Mae'r dudalen hon ynglyn at sut I noddi neu rhoddi i'r prosiect cod tarddiad agored yma. Ac hefyd, mae'r dudalen hon ynglyn at y dogfennaeth am sut I dysgu I defnyddio y meddalwedd hon. Enghraifft, os ydych chi'n eisiau I lawrwyddo y dogfennaeth fel y canllawn ar gyfer y defnyddiwr neu y cyfeiriadau ynglyn at y gorchymynion yn yr rhyngwyneb, ydych chi'n mynd i'r cysylltiad yma, vimhelp.org, sydd yn cynnwys yr holl dogfennaeth. Dyma'r pennawd 1. Neu, os ydych chi'n eisiau I lawrwyddo yr holl dogfennaeth ar eich cyfrifiadur, ydych chi'n gallu mynd i'r User Manual TLC ac wedyn i'r cysylltiad vimdoc.sf.net ac wedyn ydych chi'n gallu lawrwyddo y PDF ar gyfer y canllaw defnyddiwr fel hwn. Ac hefyd y llyfr ynglyn at Vim fel hwn. Oll am rhad ac am ddim. Felly os dwi'n eisiau I lawrwyddo yr PDF yn y faint dudalen A4, dwi'n yn gallu clicio ar y gysylltiad yma. A dyna fe. I lawrwyddo, dwi'n yn gallu clicio ar yr eicon hwn yma. A dyma hefyd yr llyfr Vim yn yr fformat PDF am rhad ac am ddim.
Neu, os ydych chi'n eisiau I brynu y llyfr go iawn sydd wedi ei agraffwyd ar bapur, ydych chi'n gallu clicio ar y cysylltiad yma ar y dudalen Hafan, ac wedyn ydych chi'n gallu prynu amrywiaeth o llyfrau oddi wrth enghraifft Amazon, neu os ydych chi'n eisiau I brynu y t-shirt ar gyfer y feddwedd hon, nôl ar yr dudalen Hafan, ydych chi'n gallu mynd i'r cysylltiad yma, ac wedyn prynu y t-shirt hefyd. Dwi'n angen I egluro does dim unrhyw gysylltiad rhwng Vim a fi. Mae'r fideo hwn yn hollol annibynnol ac mae'r fy nybiadau yn hollol annibynnol hefyd. Fi'n yn unig wedi defnyddio y feddalwedd hon ers degawdau ac dwi'n yn gallu hollol yn argymell y feddalwedd hon I datblygwyr eraill. Felly, sut I lawrlwytho ac I osodi y feddalwedd hon ar fy gyfrifiadur? Yn gyntaf, mae'n angen I mynd i'r dudalen Hafan ac wedyn ar y chwith I mynd i'r gysylltiad download ac I clicio arno fe. Ac wedyn, mae angen I clicio ar y cysylltiad. Mae'r fersiwn hwn, yr un sydd y fwyaf diweddar ac hefyd yr un sydd y fwyaf wastadol. Mae'r fersiynau eraill sydd yn fwy diweddar na'r hynny, ond dydyn ni ddim cyn wastadoliad ar fersiwn hwn. Angen I yn unig I clicio ar y cysylltiad. Fel dach chi'n weld, mae'r dau fersiwn sydd yn y fersiwn wastadol rhediedig. Mae'r 8.2.2.8.25 ac hefyd mae'r .2.8.24. Fi'n mynd I clicio ar yr .2.8.25 fel yma. Ac wedyn mae'n angen I clicio ar y llawrlwythiad fel yma. Fan yma, dwi'n mynd I newid yr ffolder ar gyfer yr osodiad i'r gariant C ac wedyn yn uniongyrchol i'r Vim. Y rheswm yw, os dwi'n yn eisiau I gwneud achubiadau ar gefn oddi wrth y gariant C I gariant arall. Mae'n hawddach I wneud oddi wrth yr ffolder sydd yn uniongyrchol oddi wrth yr gariant C yn hytrach na'r dan y ffolder program files. Ac wedyn, dwi'n mynd I clicio ar y botwm install. A dyna ni. Dyma'r golegwyr cod Vim sydd yn dangos
yr ffeil readme.txt yn ei gyfer. A dyna ni I gyd am y nawr. Diolch am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.